inimesi küll väga kindlalt vastu keha ja seal kellelgi mingisugust mõtte algetki ei tekkinud, siit hakata edasi seletama. Kui nii juhul ei tule, lastakse mängida veel. Taha posti kõrgelt, sealt tuleb ka Fonte pihast jätk, aga siis on pall üle otsajoone ja me võime tasapidi hakata esimest poolega lõppenuks kuulutada, mida nüüd Malenko ka ametlikult teeb, et me oleme näinud ära igati väärilise finaali esimese poole. Ja nii on kõvasti, kõvasti võitlemist. Ootuspäraselt mängitakse ikkagi karikatele ja oli Portugalil päris palju võimalusi tegelikult.